Rabbil alemin ve salatu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve la tuqbelu min aduvin li şahsin aleyhi. Ne were? Nayê qebûlkirinê şehadeyî min aduvin ji neyarekî, neyarê li şahsin neyarê merivekî be de şehadeta aleyhî de aleyhî wî de bide şehadeyî qebûl nabe. Aleyhî ale şahsin ha. Tuqbelu min aduwin aduwê li şexsîn de ya şadeyî bide aleyhî de aleyhî şexsî de şadeyî qebûl nabe. Wewe adu kîjan e? Men yebğuduhu jê aciz e biheythu yetemenna zewale ni'metihi ew ni'metê Xwedê dabe dixwaze ji destê wî derkeve ve yehzunu bi surûrihi bi kêfa wî zulmîş dibe ve yefrehu bi musîbetihi belakî bê serî kêfxweş dibe. Ve zalike qed yekûnu minel canîbeynî ve qed yekûnu min ehadihima. Ev cana ev neyartî ikî tereflî ye, canekî tek tereflî ye. Yani niha mer ji wan tune ji me re aciz in me nizane çi ye mesele. Ne usta? Ve tuqbelu lehu aleyhina feqel lehu dibe. Yani jê re efendim şadeyî bide ku ev ya heqê wî ye qebûl dibe ama bije ev ya ne heqê wî ye qebûl nabe. Yani ve tuqbel lehu eylil aduwi ya. Eh. Yani qebûl dibe lehu ji eylil aduwi ji aduwê re qebûl dibe. Çimkî çima şadeya lehu qebûl dibe a aleyhî qebûl nabe. Ez zonam. Lil aduwi nabe li şexsî. Ve tuqbelu lehu ve keza aleyhî fi edaweti dînî. Ez zonam. Yani şexs ji aduwê re şadeyê bide ja. Ve tuqbelu eylil eylil aduwi ve keza ji bo aduwê ve keza aleyhî di aleyhî aduwê de fi edaweti dînî. Di neyartiya dîn de hem lehu hem aleyhî neyartî qebûl têra şadeyî qebûl dibe. Yani a şexsî nîn be ha a mesela dînê wan heye. Oldu? Fi adaveti dini ke kafirin ve mubtedi'in mesela. Yani kafir û mubtedi çawan in? Mübtedi ey gayri sünni. Ha. Ez olan. Ê ku ne ji ehlê sünnet yani Şiiye, Elewiye, Wahhabiye, ama endi tev dikevin berê. Ez olan. Hariciye, Tamam, me go. Nasiriye, he? Me viya fehm nekir. Yani fi adaveti dinin ke kafirin ve mübtedi'in çawa yani? Şimdi kuzum a peşin neyartiya şexsî qebûl nabe. Şadeyî qebûl nabe. Fakat neyartiya dînî be şadeya lehu aleyhî qebûl dibe. Ew neyartiya dînî jî wekî kafir, wekî mübtede. Mesela mêrkê kafir ji Müslüman re neyar e. Mêrkê mübtede jî ji Sunî re neyar e. Tamam. İşte şadeya vana qebûl dibe ji hevdu. Yani lehu aleyhi de qebûl dibe. He? Lehu aleyhi de qebûl dibe. He. Wa. Wana ve tuqbelu lehu eylil aduvi ve keda aleyhi fi adaveti adaveta dinin ke kafirin ve mubtedi'in. Şadeya wan qebûl dibe. Di lehê de jî di aleyhê de jî. Ve tuqbelu şehadetu mubtedi'in la nukeffiruhu. Ew mubtedi'ê ku em wî nekin kafir şadeya wî qebûl dibe. Bi bid'etî. Mesela ke munkirî sifatillahi ve xelqihi ef'ale ibadihi. Evana zanî kî ne? He wana mu'tezîlî ne. Evana mu'tezîlî. Mesela dibê sifatê Xwedê hebin teeddud çêdibe nabe. Tamam. Loma ku digo Yahudiya Xristiyana bi sê heba bûne kafir. Ê Müslümana heft heba çê dikin jî dibê em ne kafir. Zanî Sünnî kî ne seyda? He? Tu sunniya tarîfa sunniye zanî kî ne? Sunniye ku tabi'ê sunnetê ne. Na. Eşta tarîfa yî وهو من يخالف ما عليه الإمامان أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي لأنهما على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وصل بجا. Çav kî îbadet çi dixwînî? İbare qelûliye. Sünni Eş'ari Maturidi ne? Gayri sünniyin ve gayri sünni kine men yukhalifu ma aleyhi imama. Evet. Gayri sünni ê ku eş'ari maturidi olmayanlar. Evet. Samış usta bu. Yani Ebu Hasan Eş'ari, Ebu Mansur Maturidi ê ku ser vê eqîde wan be sünniye. Ê ku ne ser vê eqîde ne sünni. Ew av û av diçe. Ew av û av diçe nikarim wisa bêjim. Çawa wisa bêjim? Yani kak wisa ye ji xwe ne wisa ye. He? Min got ne wisa ye. Belê. Av û av diçe nebêje. Belê. كمنكر صفات الله وخلقه أفعال عبادي مثلا معتزلي دبين كي عبد خالق فعل أخويا. Belê. أنا آياتك قرآن نبغينا Belê. أفرأيتم النار التي تورون Belê. وين أجر بيتخن أأنتم أنشأتم شجرته أم نحن المنشئون؟ Belê. Yani خودت جوار دبي أو آگری گم بدخن Hı. خالقي وی دارا آگر امن ونن Hı. Yani tişkî ê meriv tune ha. Na. Tişkî Xwedê çê nekiribe dikarî tişkî çêkî. Na. Ancak ewan tiştê ku tu çê dikî jî ji ê Xwedê tu dî ber hevdû wî tişkî jê derdixî. Belê. Weyla yani xalqiyeta meriv tişkî re tune ye. Belê. Yani Xwedê çê nekiribe tu nikarî wî fiilî bicî bînî. Yani. Belê. Xwedê rabûn û rûniştandinê quweta rabûn û rûniştandinê te de çêkiriye ê tu rabû tu rûniştî qey tu bû xalqê rabûn û rûniştandinê na. Hı. Belê. Tu failê rabûn û rûniştandinê. Fail ayrı ye, fiil ayrı ye, xelq ayrı ye. Belê. Ev çû. Ve cevazî rûyetî yewmel qiyametî. Mesela em ehl-i sünnî em dibên ki dûr qiyametê de me Xwedayê xwe bibînin. Di cennetê de inşallah. Hı. و ew dibên na. لاعتقادهم أنهم مصيبون في ذلك مثلا أهل بدعي أبك صفة إنكار دكن خلق فعل عبادة إنكار دكن جواز رؤية اعتبار دكن أو اعتقاد دكن دفدا راست بيش كما لما قام عندهم أو جبوك الدليل كيوان هنا الدليل دسيوان ده هنكي دليل هنا يعني. Belê. بخلاف من نكفره بدعته إيكو بدعته يمي كافر دكن مثلا وكي كمنكر حدوث العالم Ha. والبعث والحشر لأجساده. Evana kî ne? Vallahi îro Türkiye'de mana pırın. Kâme inde. Türkiye'de Istahallu dima'ana. yani hudûsül alem Istahallu dima'ana ve emvalana. yani pırı insana ku alem hadise dilin ku evha milyon sene bahsa milyar sene bahsa tikin bırak. Çünkü satın. والبعث شاندنا قيامتي والحشر للأجسام والجسم بين حشر كرني وبين الشاندني Hı. إنكار دكن إيك دا إنكار دكن كافر. Ez olan evin qey yani حدوث العالم ha? حدوث عالمي حدوث عالمي belki evan filozofan ha. Ki dibe bir belki bir adam hadise kafire. Na na ve alem ne Yani hadise? alem kadime kafire lu. Evet, tamam. Zatî Apo Xezalî rehîmahullah di 16 made da dibê ewan fîlozofa dibê ehlê bid'et û dalaletê ne, di sê made da dibê ehlê kufrê ne. Yek ji wan madda hudûsa alemê ye, yek ji wan madda ilmiyeta bi cuziyeta ye, yek ji wan madda ilmiyeta edemê ye. Yanî tiştê me'dûm Xwedê pê zane nizane. Oldu ya bu. Ve ilmullahi bil ma'dumi bana ev jî mesela ilma Xwedê ma'dumi em bin ilmiyeta Xwedê pê heye û dibin piştî ku ma'dum e ilmiyet pê tune. İlmiyet pê tune çawa wî edemî dike hebûn. He? Evana filozof in. Mele. Ve bil cüziyatî ilmiyeta Xwedê bi cüziyata. Tune ye. Û dibin bi kulliyata ye bi cüziyata tune. Tamamî ilmiyetê hema cüzî hûr hûrkê wan hebo hebo wan ilmiyetê ku tune çawa pê wan ceza bike. Mele. Nabin yani çikî tişkî xeyrî meqûl in ha. Tamam ez wan. Şey bu devam bike. Li-inkâri ba'de mâ ulime mecî'ur-rasûli bihi sallallahu aleyhi ve sellem darûreten. Çimkî înkar dikin ba'dekî ew maye ku Pêxember aleyhi selatu ve selam pê hatiye bil mecbûrî. Yanî mesela heşr e, heşra ebdana ye, ceseda ye, rabûn e, ondan sonra Van tiştanê ka di rûyeta Xwedê ye, dîtina Xwedê ye di cennetê de vana înkar dikin. Evana min fela tuqbelu şehadetuhum şadeya vana qebûl nabe. Çimkî Müslüman in yanî ew şadeya wan qebûl nabe. La muğeffelîn la yadbitû Ew însan heye gafir e yanî bîra wî de namîne. Daptê de tune ye. Yanî çimkî îhtîbar bi gotina wî tune ana çi dibêje nîv saetkî şûna çi gotiye nizane. Hêviya çawa tehemila şadeyê bike nikare bike. Wela mubadirîn bişşehadetî qeble en yes'elaha yus'elaha û wela mubadirîn û qebûl nabe şehadeta mubadirê mubadirî bişşehadetî qeble dawa di berî ku dawa lê bê kirine tiviyara şahidî jî îşîra ne şahidî ya şadeya vî awayî di dîn adî Hema ecele dike o dibêje. Fekullun minhuma ji gafil û mubadirê muttehem. Her du jî muttehem. Yani di bin töhmetê de ne şadeya wan qebûl nabe. Ve yustesna mine sani ji mubadirê ma zekere fi qewlihi ve tuqbelu şehadetul hasbeti fi hukukillahi teala. Ne var e? Ve tuqbelu qebûl dibe aviya ji mubadirê qebûl dibe. Ev ya mubadir e? He, evê şadeya ji mubadirê qebûl dibe. Hmm. A hukû çimkî heqê însana tê tuna. Ha. Men. Ve tuqbelu şehadetul hasbeti fi hukukillahi teala. Hmm. Di binê eve pêş te binê fe kullu mîn ma muttehemin ve yustesna mines sanî. Ma zekere fi qewlî ve tuqbelu şehadetul hasbeti şehada hisbeti. Ava sadece fi huquqî sadece a hisbet. Hisbeta yanî ku ji bo Xwedê şadeyî de tu eleqedar kî heq û Yani huquqî. di heqê Xweda da şadî ji bona tiştê xêrê be qebûl dibe. Qebûl be yani ji bo dawa xêrê ya. Yani talaba. Xêr ye çi di pêşî ya dawe ki mesela tu zane kî erdê filan derî weqfa camiyê ye. Way divê divê ji xwe way ew divê a. Şadeyî de mesela divê te limêj nekiriye. Te rojî negirtibû. Keselatî ve zekatî ve sewmî bi en yeşhede bi terkiha ewan şadeyî de ku wa limêj nake zekat nade rojî nagire qebûl dibe. Ve fîma lehu fî heqqun muekkedun û di wî mayê ku jê re di gafil mubadirê re heqekî tekîdlî tê de hebe ketelaqîn ve etqîn ve efwîn min qisasîn ve beqayê iddetîn ve înqidayîha ewana de qebûl dibe. Çawa yanî? Mesela mubadir bêje efendi wî mêrî jina xwe berdaye. Berdaye qebûl dibe. Bê me ebdê xwe ada kiriye. We ya filan kes qatilê filan merivê min bûye min wî efû kiriye mesela. Yani hê ez olam hê dawe hakim dawa şadeyê lê natiye kirin viya re be şadeyê da. We beqayê iddetîn divê iddê wê jinê maye. We înqîdayîya iddê wê qediye kar merivê re. Bi en yeşhede bima zukire liyemna'a min muxalifeti ma yuterettebu aleyh. Şadeyî de bi van tişta ji bo ku bibe engel ji muxalifeta tiştê ku tê bala mişkinê bi van awa. Çawa? Mesela talaq e. Wexta ku bêje efendî wî mêrî jinka xwe berdaye û yaxud filan merivê jina xwe berdaye, vê gavê ma yeterettebu aleyh heq nîne, heqê zewciyetê nine. Menê. Jintî nîne, aviya nikar nayê bala mişkilê pêwendî. Mesela bêje etxe min ava kiriye. Çim te ava kiribe. Kare bê dawa heqê xwe ya xwe here mehkemê bêje efendim seyîdê min e nan nade min. Te aza kiriye yani te eleqedar te wî jevdû nemaye. Efwa qîsasê kiriye. Piştî ku efû kiriye ji qîsasiyetê karin bibêjin tu qatilê filan merivî Ji bo qetla wî em ê te bikujin. Wa xwediyê wî efû kiriye, çi eleqe dira te jê? Belê. Ava ne. Tamam. Ku bê iddê min maye, iddê min maye keskî nikare pê re bizewicê. Belê. Iddê min qediyaye, iddê min qediyaye mêrê wê ewil hebe nikare dawa ricetê bike. Belê. Evan tişt. Wefîma û got çi de we heddîn lehu heddê ku ji bo Xwedê re be ew îşa de ya mubadirê qebûl dibe. Bi en yeşhede bi mucibê heddê. We heddîn lehu we heddîn lillahî ne. Heddê lehu ji bo Xwedê re de. Ate lehu ye am lillahi ye. He lillahi ate. Am lillahi ye. Ve haddin lehu teala ya. Bi en yeşele bi mucibi bi mucibi haddi. Tamam. Ama vel afdalu fihi bi haddi da es setru ke haddi zina ve sirkat ve kat'i tariq. Tamam. Yani diya mer şadeyne te çetir. Ne. Ve keza en nesebu ale sahih. Û şadeya bi nesebê jî ser qewlê sahih ew jî qebûl dibe. Lienne fî weslîhî di îlîşkiya bi nesebê de heqen lillahî teala. Hiqûqî Xwedê tê de heye. Hindî ew di wê derda jî şadeyî qebûl dibe. Şerîet tekîda neseba dike, mena qet'a heqê nesebê dike. Ve thanî qale huve hequn li ademiyyin. Hequ ademiyyin ya hequn li ademiyyin? Hequn li ademiyyin. Ama huve hequ ademiyyin ve hequhu kel qisasi. Lam tuna. Ew min divê qale huwe hequn li ademî we hequ we heqê ademî kel qisatî we heddil qesrî wel bey'î wel îqrarî la teqbelu fî şehadetul hesbetî. Divê ev neseb şadeya bi nesebê heqê însana ye. Heqê însana wekî qisas û heddê qesrî û bey' û îqrar şadeya hesbî tê de qebûl nabe. Yanî ji mubadirê qebûl nabe. He. Ve suretuha suretê şadeya hesbî mesela en yeqûle şuhûdû îbtîdaen lîl qadî Paşangiç da ji qadî re dibin kî neşhedû ela filanîn bî keda. Em ser şade filankes şadeyê din biviya. Fe ehdarehu û hakim ji wî merivê hazir dike fehdurû li neşhede aleyh. Wî merivî bîne ji wek em şadeyê li serê bidin. Di eleyî bida. Fe în îbtedeû eger wan berî ku hakim ji wan re bije wan dest pê kir. We qalû filanûn zena fehem qezefet. Çawa dibe? Çünkü tal e Çawa dibe? fehem qezefetun. Ewana qazivê bizine şadeya wan ji xwe dere. Ve innema tusma'u indel haceti ileyha. Şadeyî ancak qebûl dibe wexta ku ihtiyacî bal şadê ve hebe. Şadeyê ve hebe. Felew şehide ithnani enne filanen a'teqa abdehu ew ennehu exu filanetin filan kes birayê filan jinikê ye mîna ridaî lem yekfî. Kafî nake heta yeqûle heta wa bêjin. Heta ew her du ji bêjin. Înnehu he? Yani ev ya ev ya dibêje ew jî gere bêjin bêjin çi? Înnehu yestariquhu. Înnehu yestariqu ew en ew ennehu yuridu nikaha. Ew innehu yuridu nikaha. Binê, ku bêje, Welew şehîde îsnanê enne filanen e'teqe ebdehu. Yaxud de, ew ennehu exû filanetî mine rîdaî, ev ya bi tenê ji dî awayî lem yekfî, kafî nîne heta ku ev ya ji îlawe neke. Heta yeqûla innehu yesterîqû, binê wî wî aza kî ye dixwaze ku wî têke kole ji xwe re, ser koletî wî xwe xulam bike. Kere ev ya jî bêje. Û ya ê ku bêje ev ev ya birayê filankesê şîr e, ev ya bi tenê jî nabe. Bêje ger enne yurîdu nîkahaha. Îrade dike pê re bizewice. Ev ya jî zêde bike wê gavê tamam wê gavê qebûl dibe. Ve ma tuqbelu fîhî hel tusme'u fî dawa Tiştê ku şadeya hespî tê de qebûl bibe, dawayê de jî qebûl dibe nabe, qîle la, çima îktîfaen bil beyînetî. Îktîfa bi şahid hene, îhtiyacîya bi wan tune ye. Ve qîle neam qebûl dibe, liennel beyînete qed la tusaîdu. Cana şahid ji wî tiştê ku evana pê dizanin misaeda wî tiştî nade. Aya wan jê tune wela bilir yanî. Ve yuradu îstixracul heqqî bi îqraril muddaa aleyhî tê îradekirinê derxistina heq bi îqrara ê ku dawa lê tê kirinê. Şade tune ê wexta ku tune ecêba ê ku dawa lê tê kirinê efendim vî heqî distî min de ne distî min de a cana dişe wê derê wê meselê. Ve meta hekemel qadî bi şahideynî hukm kir. Febana kafîreynî ew ebdeynî ew sebîyeynî neqedew huwe ve geyruhu. Evî hukmê xwe hem qadî hem geyrê qadî evî hukmê xwe yê bozmiş. Çima li teyaqqunil xetayî fî ve yeqînen yanlış ye. Ve keda fasiqeynî fil azhar. Fasiqani yoksa fasiqeynî? Fasiqani. Tu hebê fasiq jî kema fil mesail mezkuretî. Di meselê ku derbas bû bi wan jî ku sadeya wan jî hukm bike paşê derkevin fasix in hakimê wî hukmê xwe xera kir. Wesanî ku me got keza la yenqudu. Çima? Lienne qebûlehuma bil îctihadî ve qebûletu beyînetî fisqihima bil îctihadî. Qebûla sadeyiya fasiqa bi îctihadê ye, qebûla qebûla wan bi îctihadê ve qebûla beyîna wan jî bi îctihadê ye. Çawa? Disa bêje. Qebûlkirina fasiqa, fasiqa qebûl ke ji bo sadeyiyê bi îctihadê ye. Na na ku em bibêjin vana fasiqin, fasiqtiya wan bi îctihadê ye. Lianne qebûlehuma qebûla wan a bi fisqiyetê de. Tabi tabi evet. Bi îctihadê ye. Ve qebûlu beyînetî fisqihima. Ew jî bi îctihadê ye. Ew jî bil îctihadî ve la yenqudul îctihadu bil îctihad. Ah xweş. Tamam. İca ve uride bi enne el hukme bil îctihadî yenqudu bi xeberil wahid. Hukmê bi îctihadê bi xebera yekê jî bozulmuş dibe. Mesela örnekî em bêjin miştehid îctihad dike di meselekî da û yek dibê wela hedîskî awa li cem min heye. Hedîsa wahidê ye. Rawî û yek. Xebera wahidê ye jî dîsa ew îctihad bozulmuş dibe. Tabii tabii. Welew şahide kafirun ew abdun ew ew sabiyun kafir, ab, sabî şadeyê bide. Sümme e'adaha ba'de kemalî. Eynî wê şadeyê di piştî ku ji kufrê derket bû misilman, ji ebdîtiyê derket bû azad, ji sebiyê derket bû balix, eynî wê şadeya xwe da qubîlet. Ew ê qebûl bibe. Ew fasiqîn tabe. Eger yekî fasiq Sadeyî dabe û di pê re îca tewbe kiribe, tabe ba'da piştî sadeyî da, we e'ada î'ada sadeyiya xwe kir, fela tuqbelu minhu. Çima? Li'ennehu muttehemun fî zalike. Çimkî di vî qasî sadeyê de evî merivî pir mer îhtîbara mer pê tune ye. Ama kafir be musulman bûbe, Sebî be balix bûbe, ebd be aza bûbe ediya muttehem nine. Ve tuqbelu şehadetuhu fi geyriha bi şerti ixtiyarihi. Qebûl dibe şehadeta fasiqê tam be. Ego kî ew fasiqîn tabe ba'da ve ada me got fela tuqbelu ve tuqbelu şehadetu fî geyriha. Eva ku berî fisqê di wexta fisqê de şadeyê daye na û paşê wê iade kiriye ew na xeyrê vêya de şadeyê qebûl dibe. Mesela a berî wexta fasiq bû şadeyî da piştî ji fasiqê tewbe kir dîsa şadeyê bide me got şadeyê qebûl nabe ama ew neviya tiştekî din îcarê. Ana tewbe kiriye ya şadeyîkî din mesela dide ew berî fasiq wexta fasiqî ne piştî tewbê ye yani ev ya deyanmişî piştî tewbê dibe ev ya qebûl dibe. Bi şerti îxtîbarî ba'de tewbetî middeten yuzannu bîha sidqu tewbetî. Şertê ku meriv deneme bike, efend di piştî tewbê de middekî ku efend wela vî mêrikî daha indî di bira nake. Tewbe wî rast. Peki ev middet çiqas e? Ve qeddera el ekserûne bi senet. Ve qîle Tuqedderu bi sitti eşhurîn ve qîle la tetuqedderu bi middetîn ve yextelîfu zennu bil eşxasî ve emaratî sidqîhî. Yanî hinik ji hinka belî ewktir dibin. Yanî hinkî însanan e heqîqeten tewbe dike tewba xwe rast e. Hinkî îro tewbe dike sibê vedigere. Tamam. Xweş e. Çêbû. Ve yüşteratu fi tewbeti masiyetin. Hatiye şertkirinê fî tewbetî masiyetîn uliyetul qewlî. Tamam mı? Di tewba guna da gere gotin jî tê da hebe. Qewliyetul qewlî gotina gotinê mesela. Feyequlun feyequlul qazifu ne var? Xesfî batil mesela. Ve ene nadimun aleyh. Wala min filan kes ra gotibû filan kesê ra xerabiyê kiriye evê gotina min virre yanlişe û ez ji vê gotina xwe jî poşman. La yaudu iley carka din tiştiya wan nabêj. Ve keza şehadet zûrî şadaya bêbextî de jî dîsa gotin lazim e. Yeqûlû fîya şahada zûrî de bêje ala mîzanî zalîke ser wezna ana ku ê qesrê mîzanî zalîke şehadetî batiletun şadaya min batil e ve ene nadimun aleyha ve la e'udu ileyha. Tamam, evet, hoş. Her. Qultu Abu Nevevi rahimahullah ve Rafi'i أخذا من الرافعي في شرحه والمعصية غير القولية أو جناي كنا سوزة دبنينه Mesela şadeya bebextî qed deve. Ama guneye ne deve, ica fi'le. Mesela wekî çi? Ke zina ve şirbî ve sirqetî milik zinyayê kiriye, araqê xwariye, diziyê kiriye, yuşteratü fi tewbeti mîna iqla'un anha bir. Ew dev jê berde ve nedmin aleyha poşman bibe ve azmin azmu ella yaude ileyha. Qesda ku daha tiştekî ewa nake. Qerar e, qerar, qerar. Ezm mana qerar e. Qesd, qesda. Tamam mı? Ella yaude ileyha. Indi carneka venagara balê va gunake wa. Ve reddu zulameti ademiyyin in teallaqat bihi. Seyda. Eger zulmê heqekî yekî xwaribe. Seyda. Ezm, ezm bi mana qest nîna. Kesîn qerar. Seyda. Benê ezm bi mana kesîn qerar e. Qerarekî qet'î ya. Tamam. Şimdi itibara merv merv tê. Çawa? İtibara merv merv na yani merv bê merv işi nake merv çan dika tike. Ya ama go gerek karar ki kesin ko besine a tövbe ew. Bel. Qazda ku ey niye nekim ew qaz. Qazda nekirina min yani daha ji na pêda ez vî işî nakim ez ê nekim jî. Wî niyetekî ewa gerek. Bel tamam. Eger ku Heq û hiqûqê însankî pê re hebe wî heqî jî vegerîne. Wallahu alem. Ew heq jî min malîn ve gayrîhî feyueddî zekate li mustehaqîha ve yeruddul mağsûbe in baqiye ku mağsûb mabe ve bedelehu in telife li mustehaqîhî. Ve yumekkine mustehaqqul qisasî Misteheqel qisasî û eykî ku mesela qetla yekî kiriye qarşî nikare pê bêje qardeşim min birayê te kuştiye a bûrin kerem ke aşte şûtî serê min jêk. A tewbe ev. Men. Vay vay vay. Tişkî giran a. He? Tewbe tewbe be waye lê tewbe heqê xelqê be waye. Yekî kuştiya bû tewbe dike min ji kuştinê tewbe dikî yare ji min gira bijem birayê te kuştiya aşta şû tu jî me kuş. Yani tamam da yani herkes nikare biya bika belê. Ve yumekine mistahak el-qisasi ve haddel qassi temkine bike min el-istifai bije heqê kuştin. Evet. Wa ma huwe heddun lillah tiştekê Xwedê ye ke zina we şirbil xemr î lem yasir aleyhi ehedun eger ji wî pê ve keskî muteli'e nîne li serê felehu en yuzhirehu we yuqirre bîhî kare bije min tişkîya wa kiriye û ez qebûl dikim li ser xwe liyuqame aleyhil hedd ji bo hed serê bê çêkirin. Em ê ku hatine ba pêxember wisa gotine belê. Welew en yestura ala nefsihi ve huvel afdel. Ev tewbe bike nabeyna xwe Xwedê da ez poşman im. Xwedî kirî çê min nebiyana ve huvel afdel. Ve in zahare feqed fate setru. Eger jê zahir be zokî bije wella min piştikekî ewa kiriye wê gavê ew sitra wî rabû. Ahmet tişkî wisa tune. Ha. He? Deqekî. Ve ve in lem yazhar aleyhi ehadun felehu en yazharahu ve yuqirra bil yuqam aleyhi hadd. Velev en yesturehu ala nefsi. Ve vel afdal ve in zahara tamam kerem ke. Feqed fate set sitr radbe feyetil imame Bere ba imam ve yuqirru bi ey bicem tişkî wa kiriye li yuqime aleyhi hadde ji imam hadd serê qayim. Tamam. Belê. Esabekum Allahu kheyran.